I want to fly with you. Añáttu tuáñre loiyóre ki gorí zaito mone hoór? Uñri uñri zaito mone hoór. I want to fly with you. Añáttu tuáñre loiyóre uñri zaito mone hoór. Tóile saiyum de, you are my dream girl. Tuñí añár cópnor, tuñí añár cópnor rani. You are my dream girl. Tuñí añár cópnor rani. Cópnor rani mani tuñí añár kolponar, cópnor eilla inor rani en hoódde. Tóile, I am living for you. Aññí tuáñlla bóli ki así dé, basi así dé. I am living for you. Aññí tuáñlla bóli ki así, basi así. Tóile eilla mozar mozar zodi ke sentence ókkol English or mazé fostaf ókkol keéngorí dibo dé, iínoré zodi ke onorá zodi ke faito soódde óile ki goríba? Hámicá añár channel oré. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aigiyói goi young boyocór fuaindólla bóli, aijjó añár channel oré zará néki young boyocór student ókkol, éilla friend ókkol, báiyain ókkol, zikká hoibá hoó, aññí hár ekzonor bondú. Tóile hás gorí é báiyainde, inti 15 16 bosór óite loiyóre 22 23 bosór asé dé, é báiyain íine añár channel oré aijjó ki nógorér, subscribe nógorér. Kiyólla nógorér hoódde óile aññí báiyaindóre kessú aijjó ki gorí nofarí, moza di nofarí. Te yíanolla bóli aziya e video fottí uggúa báiyolla bóliyoré bicí dorhari eilla video banaidde kiyán hoódde óile añára ehónor thaimor mazé digital zobana hísafe agor dóilla gorí ki nogorí, mirilingam fúni, éilla kawali fúniyoré e dóronor hodún ham goittám dé, keset boittám dé, iín añára nogorír ehón. Añára ki gorír dé hoildé, digital zobanar mazé digital music ókkol loiyóre añára éilla special ókkol gorí, éilla añára propose gorí dé, proposal gorí dé, añára éilla fostaf di dé, ki loiyóre hoódde óile English letter loiyóre. English letter, añára ehónor zobanar mazé zará así, girls ar boys, duní parte, bec ar hom hár ekzone zane dé éçe bútottu. Tóile fottí ekzonottú mobile asé, tóile añára ehón message ó lekí zani, hár ekkán gorí zani. Tóile e báiyainde aziya onorá zará asón, aññí onorálla special video ibá banaidde, onorá añár channel oré subscribe goríba, onorá faida hásil gorí faribá. Tóile yiánolla bóli aziyar e video ibá namóddo asé dé kiyán hoódde óile inti soón onorá love relative English sentence. Love relative, love relative English sentence. Tóile love hoóde ki onorá zano? Ador, muhábbot. Tóile relative goré dé, éilla ador doya goré dé, ador doya zoma dé. Éilla English sentence oré aññí ki goijjí? Sentence hoóde cúr. Iínoré onorálla bóli ainní, zará néki noiya éilla relative goittó soór. Toóu hás gorí onorá guccá bezar noóiyo, aziya cúda hotá hoiyúm dé, hotá hoói hoóiyoré, kintu hotá hoiyúm hoóidde, hotá hoóde ki añára fottí din, I love you en hoóidde yían ekkán hotá noó né. I hate you hoóidde aññí tuáñre gína gorí yían hoóidde yían ekkán hotá. Tóile aziya eilla miçá goríyoré, keén goríyoré, relative goré dé, bondúttai goré dé, keén goillé messenger or mazé aññí faiyúm dé. Tóile Facebook or mazé keén goríyoré friend request fatháiyum dé. Tóile iínolla bóli, e báiyaindólla bóli, aziya murubbi ókkolólla noó, hás gorí, añár hotá fúniyoré onorá nuácibán. Tóile attention dibán. Tóile future zetóddin Allaye basai raké, etóddin incáalla, bála ham ókkol goríyoré zaiyúm. Tóile ubáttu aró better, honnóttu aró hoódde óile ze báiye néki, ki fáiyar, eçé duanot boói boói, síçot boói boói, ikká uikká boói boóiyoré, sókka kelá marer, mobailot zua kélar, tóile éilla Free Fire kélar, éilla hamottú ar basiyóre onorálla bóliyoré uggúa uggúa video banaidde. Aziya honókkan bemakka, honó dóronor hóraf hamor mazé nái, incáalla. Tóile ki, góror dahór, sóñço mikká learning center asé, yiánor mazé cómo háçai, yárfore zaiyóre kissú ódde góror mazé kissú ódde work ókkol solé, Tóile behar ham nogoríyoré bála ham gorídde, gorí, kiyólla hoódde óile oinno ham nogorí nizor báiyaindé fottí uggúaye ki gorí fare fán, cíki fare fán, saái fare fán. Tóile ek báiye zudi hé ekkán word cíki faijjé dé óile, uggúa sentence cíki faijjé dé óile, ekkán Englishor mazé hotá cíki faijjé dé óile, e hotá iín cíki zudi ki honóggua maincóre bálai gorí faijjé dé óile, aññí faiyúm de yían aññí acá gorír. Tóile hóraf ham goráttu aró bála ham gorónnan barík. Tóile onorá zudi ki fúinto soódde óile aññí onoráre aziya kissú eilla love related English sentence ottú kissú diyúm, onoráttu báiyaindóre eilla onorár bondú bandóre share gorá foribóu. Tóile aññí aziya cúru gorí dir, saiyúm añára foila cúrur mazé. Love, love, related, related, English, English, sentence, sentence, love related English sentence. Tóile saiyúm de foila cúrur mazé love related sentence hoóde muhábbot goré de, muhábbotor cómporko goré de, éilla Englishor sentence. Tóile saiyúm, do you love me? Do you love me? Tuñí añáre muhábbot goró né? I love you. Aññí tuáñre muhábbot gorí. Okay, so, you looking so beauty today. You looking so beauty today. Beauty hoódde beautiful. Tóile añára saiyúm de, you looking so beautiful today. Beauty hoileyó hoói faribá, beautiful hoódde óile bicí aró sáñte. Tóile so looking so beautiful today. You looking so beautiful today. Aziya tuáñre saité bicí cúndor lage. Your dress is very beautiful. Your dress is very beautiful. Tuáñr dress bicí cúndor óiye. Your dress is very beautiful. Tuáñr dress, fucák bicí cúndor. Your smile is very magical. Your smile is very magical. Tuáñr háñca bicí mani magical. Tuáñr háñca bicí magical. I feel in love with you. I fall in hoilé faribá, I fori giyói hoódde óile, I fell in love with you. Aññí tuáñr femot fori giyói. I fell in love with you. Aññí tuáñr femot fori giyói. Enjoy every moment of life. Enjoy every moment of your life. Enjoy goró, kúci goró, anondo goró. Tuáñr kiyór mazé? Zibonor mazé. Tuñí bicí ki? Zibonor mazé bicí kúci goró. May I use your phone? May I use your mobile? Aññí onor mobail bebohár gorí faijjúm né? Aññí onor mobail bebohár gorí faijjúm né? Tóile I speak, tóile you speak very nicely. You speak very nicely. Tuñí bicí cúndor goríyoré hotá hoó. Tuáñr hotá bicí cúndor. You speak, tuñí hotá hoóde bicí nicely, cúndor goríyoré. Tóile saiyúm añára, I want to be your side all the time. I want to be by your side all the time. Añáttu tuáñr ki ói zaito mone hoór? All the time tuáñr fúañre haçaitó mone hoór. Añár fura thaimoré tuáñr fúañti haçaitó mone hoór. Okay, next. I always think of you. Aññí hámicón tuáñlla báfi. Tuáñre loiyóre ki gorí? Báfa sinta gorí. I always think of you. Aññí hámicón tuáñre loi báfi. Tuáñre monot gorí yián hoódde eri. I need you. I need you in my life. Añáttu tuáñre, añár zibonor mazé tuáñre dorhar óiye. I need you, añáttu tuáñre dorhar óiye in my life. Añár zibonor mazé tuáñre dorhar óiye. Tóile dorhar óiye mani añáttu tuáñre lager yián hoódde, añár zibonor mazé tuáñre lager. Tóile saiyúm, waiting for you, tuáñlla bóli ki gorír? Ofekká gorír. Tuáñlla bóliyoré entezar gorír. Waiting for you, tuáñlla bóliyoré ki gorír? Waiting gorír, tuáñlla bóli entezar gorír. Ar uggúa biya no gorír yián hoódde eri. Glad to meet you. Glad to meet you. Glad to meet you. Tuáñre dekíyoré, tuáñr loi dehá óiyoré bicí ki laiggé? Glad, bála laiggé, kúci laiggé. So, this is for you. This is for you. Yián tuáñlla bóliyoré. This is for you. Yián tuáñlla bóliyoré. I am coming to pick you up. I am coming. I am coming to pick you up. Aññí tuáñre ki goríbolla bóliyoré? Nito aiyír. Aññí tuáñre loizaibólla bóliyoré aiyír. I'm coming. I am coming to pick you up. I am coming to keep you up. I am coming to pick you up. Aññí tuáñre loizaibólla nito aiyír. Okay. I want to go with you. I want to go with you. I want hoódde añáttu mone hoór, to go zaibolla, with you. Añáttu tuáñr fúañre zaibolla mone hoór. I want to go with you. Añáttu tuáñr fúañre zaibolla mone hoór. What would you do tonight? What would you do tonight? Aziya tuñí ki goríba ratiya? Aziya ratiya tuñí ki goríba? What would you do tonight? Aziya tuñí ki goríba? Aziya tuñí ki goríba hoódde? Tuñí añár cópno sáiba eén hoódde eri. Buijjó né? Tóile I will call you. I will call you. Aññí tuáñre ki goijjúm? Fún goijjúm. Cómot ódde óile di faribá. Mane night dile di faribá. Mane night 8:30 hoilé hoó, 9 o'clock hoilé hoó. Mane tóile I will call you. Aññí tuáñre ki goijjúm? Call goijjúm. Aññí tuáñre mobile maijjúm eén hoódde. Please accept my proposal. Please accept my proposal. Añár kiyóre? Añár fustab bánoré ki goró tuñí? Accept goró. Kobul goró. Añár fustab hoóde onorá nobuzíba hoólla. Fustab hoóde aññí ekkán añár femot foribólla bóli ekkán aññí ki diyí? Fustab diyí. Ekkán mani fólonare aññí biyá goijjúm eén hoiyóre ekkán honókiyór diyóre hóbor fáthaiyi. Yiánoré hoóde proposal. Proposal hoóde fustab. E fustab hoóde aññí biyár fustab diyí, aññí femor fustab diyí. E yián ki? Please accept my proposal. Añár proposal lánoré, añár ki gánoré, fustab bánoré tuñí ki goró? Kobul goró. Tóile saiyúm añára, my life is incomplete without you. Ki hoódde? My life is, añár zibonnán hoóde, incomplete without you. Tuáñra sára añár zibonnán bekar eén hoódde. Mani, añár zibonnán tuáñra sára bekar, mani tuñí sára aññí osol eén hoódde. Hotágan. Tuñí sára aññí osol. Tóile ehón saiyúm. You are the dreamed. You are the dreamed. Tuñí añár ki? Cópno. You are the dreamed. Tuñí añár ki? Cópno. Tóile I want to fly with you. I want to fly with you. Añáttu tuáñre loiyóre ki gorí zaito mone hoór? Uñri uñri zaito mone hoór. I want to fly with you. Añáttu tuáñre loiyóre uñri zaito mone hoór. Tóile saiyúm de, you are my dream girl. Tuñí añár cópnor, tuñí añár cópnor rani. You are my dream girl. Tuñí añár cópnor rani. Cópnor rani mani tuñí añár kolponar, cópnor eilla inor rani eén hoódde. Tóile I am living for you. Aññí tuáñlla bóli ki así de? Basi así de. I am living for you. Aññí tuáñlla bóli ki así? Basi así. Tóile eilla mozar mozar zodi ke sentence ókkol Englishor mazé fustab ókkol keéngorí dibo de, iínoré zodi ke onorá zodi ke faito soódde óile ki goríba? Hámicá añár channeloré follow goríba. Aññí onorálla aziya ibá eggúa murubbi báiyain asé hísafe ítararé córmai tórmai óileyo mani nodileyó honó hóraf jinis noó. Tóile añár young boiyocót zará asé ítarálla bóli aññí ki goijjí, simple kissú aññí zane fán goríyoré new brother and sister ókkolólla bóli video bana.